Deuteronomy bung 30 chang 11 aṭangin Pathian thu kan chhiar ang a, Pathian thu i ngaithla ang u. He thupek tuna ka pek cheu hi in tan a har lutuk lo va, a hlat bawk lo cheu a ni. Kan hriata kan zawm theihna turin tunge vanah min kalsak ang a, min han laksak ang tih turin vana mi a ni lo va. Kan hriata kan zawm theihna turin tuifinriat ralah tunge min kalsak ang a, min rawn laksak ang tih turin tuifinriat rala mi a ni hek lo. In zawm theih nan thu chuan a hnaih hle cheu a, in kaa leh in thinlungah a awm a ni. Heta thlangah hian in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlahte nen. I ni a. Thuthlung Thar lamah hian Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 27, chang 21 aṭang hian i chhiar leh ang, Pathian thu i ngaithla ang u. Ram awptu erawh chuan anni ho chu a bia a, anni pahnih chu tu zawk nge chhuahsak cheu la in duh, a ti leh a. Tin, anni chuan, Barabba, an ti a. Pilatan a hnenah, Isua, Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? a ti a. An zain, Ani chu kraws-ah khenbeh tir rawh, an ti a. Tin, ani chuan, Enga maw? Enge tihsual ni? a ti a. Nimahsela, anni ho chuan, Kraws-ah khenbeh tir rawh, tiin an au chiam a. Hetah, chang 25. Tin, vantlang zawng zawng chuan a thisen chu keimahni chungah leh kan fate chungah awm rawh se, tiin an chhang a. Thu kan chhiarte Lalpan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. Pathian hmai ṭawngṭai ang. Lal ropui bera vana awm, chatuana danglam ngai lo, kan Pathian nung engkim ti thei min hmangaihtu. Zaninah Chanmari West KTP hruaitute ṭhahnem ngaihnain kan rawn inkhawm a. Tin, Lalpa biak in leh, biak in mai pawh ni lo, a piah lama miten an ngaihthlak theihna turin theihtawp chhuahin program an buatsaih a ni. He program hi sawtpui loa kan hman loa kan sawtpui ngei theihna tur leh ngaithlatute pawhin Lal Isu i lam an hawi theihna hmanruaah i thu thianghlim hi a tharin nangman rawn baptis leh ang che. Lal Isua hmingin i khawngaihna i hnenah kan dil e. Amen. Boruak inthlak thut a nia, thupuiin min la elh deuh a. Duhthlanna tih sawi tura inbuatsaih lai hian, i nunna turin tlan chhuak rawh kan ti thut ang tih chu hlauhawm viau a, kan ti lo turah ngai ila. Tin, hei kan hria a, thusawi dan hi inang lo a. Kei hi ka thusawi dan hi TV-a ka en leh pawn ka zak deuh ṭhin a, ka ṭhen chawk chawk mai a. Ti lo deuh hian a sawi theih lawm an chu aw te ka ti ṭhin a. Amaherawhchu Pathian hian talent hrang hrang min pe a. Ka thusawi hian ka nui a za lo reng reng a. Mi hi nui hlek lo mah sela, pawi tihna ka nei lo reng reng a. Amaherawhchu muthlu duar duar thu hril erawh chu ka thiam lo hle thung a ni. Chuvang chuan kan Pathian hausakna kei chuan ka dah a. Speaker zahawm tak tak te, pastor te hi chu an dik thlap, an rawn ding chhuak aṭang hian ka lo en ṭhin a, an awm ṭhin. A ri thlap mai a ni. Hei vawiinah pawh branch hruaituten min lo hmuak a, chawhngeiin an ṭawngṭai a, an ṭhut dan hrim hrim pawh hei en ila, a ni thlap mai ni. Secretary te an ti. A ri zui mai a. Billy Graham-a pate a ni mai awm tak te an nia. Kei chu khang kha a ni ve lo a. Ka inhmuam up dawn hian ka luak dawn tlat zel mai a. Chuvang chuan mi tih dan zira inkherh khawro vel hi ka peih ve lo a. Va bak pawh Pathianin arpa khuana khuan a phut lo a, chawr, chawr, chawr a ti a, Pathianin ma ka pe tho a. Chuvangin lehkha thiam lo kan nia, Lehkha thiam tih dan va copy kher pawh ka tum lo. Ka ngaisang em em lehkha thiam te nen rawng kan bawl ho a. Chuvang chuan ka ṭang em em a ni. Hei ka team-ah te pawh lehkha thiam pui pui an tam, master degree nei te pawh an awm. Anni ka copy lo reng reng ti hian, anni pawn min copy chuan min tluk dawn lo tihna a nia. Lalpan talent min pek ang hian, ti hian ka au pawp mai a ni. Chu chu kan zavai pawhin kan mamawhin ka hria a, kan nuih a za nih pawhin biakin chhungah, ti mai la, rei deuh, hall nui a ri dur dur lovin, chu chu ka rilruah awm hmasa a ni. Ni, Pathian hian a anpuiin mihringte hi min siam a, khawl ang mai maiin min siam lo. Zaninah pawh heng biakin chhungte hi a duh leh kan off a, khawl a nia, duh leh kan on leh a. Khatiang mai mai khan Pathianin mihringte hi min siam lo. Kan duhthlanna hi a dah lal em em a ni. Kan duh lo chung chung hi Pathianin, hei, vanrama min hruai hi a tum lo reng reng. Chu chu hriat tur. Chutiang bawk chuan Setana hian i duh lo chung chung hi hremhmuna hnuh luih theihna che power a nei lo reng reng. Chuvang chuan kan duhthlanna hi a pawimawh lutuk a. Zaninah pawh hian duhthlanna thu kan han zir dawn a ni. Duh chuan thil tisual thei, duh lo chuan tisual lo thei. Mak ka ti em em chu maw, zu ka nghei thei lo, an ti tlat mai te. Drugs ka nghei thei lo, an han ti fihlim tawl tawl mai te. A titute ka en a, anni aia ti nasa pawn an nghei thei. Maw? Chuti ni tak tak sela, nghei thei lo tak tak sela, mangan thlak deuh tur chu awm. An thih huna, hremhmuna, zu a awm a rinawm lo. Tinge an nghei theih si loh chuan an awm tak ang. Vanrama awm bawk si lo vanga, ngaihtuah chhin mah teh u, drugs ka nghei thei lo. Kei te meizial zu ṭhin ka nia. Mahse hei ka cancer an zai an zai a. Chuvang chuan tuna min zaitu hi a fel em em mai a, Doctor Zothana. Enge hei hi a chhan ni thei? Hetia min phel, min phel mai hi ka ti a. Min zai ngun tawh em a ni ka cancer hi. Ka chang phei chuanin hetia zai leh te ka ngaih ka hlau a, thla leh ah min en ṭha leh dawn a. Zipper hi vuah mai sela. A hunah hian zip hawng mai zel sela. Vawi thum a mi an zai hawn tak, vawi khat an verh thung a. Tichuan an zai, an zai mai ni. Tah chuan enge chhan ber ni ang le? Dawhthei takin kan doctor, kan mithiam te an fel lutuk. Ani chuan meizial zuk hi, hei hi a ni khawp mai, a zu lovah pawh awm thei a. Mahsela, hei hi a ti avangin meizial chu ka nghei ta a ni ti hian ka thei khawp mai. Hma chuan zu tak ka nia. Ka mi mawl zuk a. Ka hip nghek mai ni. Mahsela, zahthlak zia te pawn sawi, kohran pawn nghei tur te pawn min ti ṭhin. Luhlul takin, a takin, meizial zuk te chu maw dik tak chuan a changkang tawh lo a nia. Khawmpuiah te hian en ta ula maw, Presbytery emaw, bial khawmpui emaw, Synod-ah pawh, meizial zu ho chu maw, parawn kan ni lo tih hi chiang a. Zun in bulah kan inhmu khawm liai liai mai ni. Duh chuan nghei thei ka nia, duh lo chuan nghei lo thei ka nia. Nula tam takin nau ka pai palh an han ti thei. Ka awih lo reng reng. Nau hi pai palh thei a ni lo. Inchhuih khut a rai hi an vang em. Duh loh tlat chuan, pai loh tum tlat chuan ka ti a, hei KTP inkhawm a nia. Pai loh tum tlat chuan maw, engmah ha lo pawn pawnah kal mai mai sela. An pai awm lo em mai a. Pai an tum tlat chuan. Kekawrte ṭha ber pawh ha sela. Tala in kalh hmiah mah sela. Khawia mawn chhu hawng leh tho tho vang. An vaw ri karh karh leh mai thei. Chu. Duh chuan thil tisual thei, duh loh chuan tisual lo thei. Lalpan zalenna lal tak min pe a. A nih leh engati nge sual ka duh lo, drugs ti ka duh lo, zu in ka duh lo, ṭawngṭaia Lalpa fak ka duh, hlim taka Lalpa fak ka duh, ka duh, ka duh, kan ti si a. Ngange sual kan ti leh bawk si, kan thei lo a nih hi. Hetlai hi lawm. Ti hian i sawi dawn teng. Nu pahnihin tiat deuin chaw eiah min sawm ta sela, entirna a nih chu. Chaw eiah min sawm ta sela, ka banah min kai ve ve sela, min duhsak em em si a, Pu Ngaihawm, chaw lo ei rawh, min pawt a. Pakhatin, a ngaw rawh, hetlamah ei zawk rawh se, an ti a, min pawt ve ve ni ti khan, biakin kawtah min pawt tlat mai a. Buaithlak lutuk, nu ho hi chuan thil ti hian ti tak thei si a. Lo ei rawh Pu Ngaihawm, ngaw rawh kan sawm tawh, hetlamah lo kal zawk rawh Pu Ngaihawm, khawnge kalna tur ka hre lo. Tichuan ka zawt ta ringawt mai ni. Ka pi nge in hmeh dawn? Ani chuan, a, vawksa rep kan chhum hluah mai, lo ei rawh. Nang ka pi nge in hmeh dawn? Chawhmeh kan nei vak lo, rawtuai kan tlak hluah mai, lo ei rawh. Chawhmeh ka hre ta, vawksa rep, rawtuai, min pawt ta a. A tawpa vawksa lama chak leh ṭhin a ni. Ngati nge chhan in hria em? Vawksa min pawttu khan min pawtna bik a mi? Na chuang lo. Rawtuai khan min pawt zawi bik a mi? Zawi chuang lo. An pawh nat lama inang reng. Engati nge vawksa chak kher? An mi pawh zawka hian a rukin ṭan lam a nei tlat. Rawtuai en kur chung khan tlam hi ṭan tlat mai a, ngawi rawh, ngawi rawh, ngawi rawh, a ti a. Vawksa ei ṭeuh mai lawm. Tichuan kan man thiam tawh em? Nitin indona hmuna Setana nen kan indo ṭhin a. Kan ṭan lam lam hi a chak mai dawn a ni. Lal Isua Krista lama duh i thlang a nih chuan Lal Isua kha chak mai dawn a. Setana lama duh i thlang a nih chuan Setana a chak mai dawn alawm. Dik takin, Zoram nula tam tak te chu maw, thlemna kan tawh pawh ropui lo. Mipain min pawt ten han ti a. Tunlai mipa kan a tawh lo. Tuman tharumin hmeichhe an pawt ngai lo. An ti lo reng reng tuma. Ngam leh ngam lovin zawi tein hetah inkhawm lo mai la, an ti a. Oi, ka duh lo. A zahthlak e, hei ti mai hian ka duh lo, ti mai ula hei. A har lo em mai a. Kan ṭang peih lo alawm mawle. Zu inah min han sawm a, ka nei sin lo ka rawh. Chi dawn mi le. Han puih tham hian kan ṭang peih lo reng reng a. Chuvang chuan zaninah hian i duh thlanna kha Lalpan a nghak a, ngai teh, kawngkhar bula dingin ka kik hi, tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang. Kan Bible Thuthlung Thar leh Thuthlung Hluiah hian duhthlang tura min tihna kan hmu hnem em em a. Duhthlan fu avanga hlim taka hun hmang ta te chanchin Bible-ah sawi tur a tam a. Chutiang bawk chuan an duhthlan fuh loh avanga hrehawm taka khawvela hun hmang an awm mek a ni. Tisa tak pawhin tunah ṭhalai rual kan ni a, he lam kan hruaitute zingah pawh an duhthlan rah senga hlim taka hun hmang an awm ang tunah hian. Nupui pasal kan inthlang mek a, hei, a thlang fuh te chuan ni hlaw nia, dik tak chuan. Chin an sawi zeuh mai, hetah pawh kan team a mi, kan inzui ho lai kan director, Upa R Lalhmachhuana, Republic Veng ve ve kan nia. Tichuan ani a rawn phei ta a, nupui, helam veng a rawn thlang ta, a thlang fu khawp mai. A hma chuan Republic-ah mi zawng zawng kawmthlangah an awm a. Tunah chuan saw Chanmari-ah, Hmar Vengah phei leh ta, upa ni tawh, a duhthlan rah senga. Mahni pawhin inah ka va leng a, a lo khuh thiam khawp mai. I lo kal a ni maw, Ngaihawm? Lo ti. A reuh che chu a na ka ti a. Kan inzui ho lai chuan te reuh te a nia. Pulpit-a pawh heti chen lek hi nia. A duhthlan ra seng a, an nu fel si, ama fel reuh si, an chhungkua an va han hlim tehlul em. Chuvangin nula ho pawh duh in thlang dawn a, pasal in la thlang dawn, a thlang fuh in ni hlawh dawn alawm. Tar tawh hnua in sawi thei in awmzia nei lo. Kha kha ka lo nei zawk lo a, aw, ti mai mai te. Awmzia awm tawh lo. Tunah hian a pawimawh hun lai a nia, zanina kan thuzir hi a pawimawh lutuk ringawt mai a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi ṭhalai zahawm tak te u, vai ruaia zir chi a ni lo. Chuvang chuan kan Pathian thuin engtin nge tih kha, thutak in hria ang a, chu chuan bawi a ban ang che u. Pathian chu thlarau a ni. Ama chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk tur a ni. Thinlung thianghlim, chhia leh ṭha hriatna thiang tak hmangin, zaninah hian duh thlangtute chanchin kan zir ang a, i duh i thlang ve dawn a ni. Chuvang chuan tih ruai lam a ni lo. Bible ka keu phawk ang a, tiang chuan ka awm ang tih mai mai chi a ni lo. Hengte hi thutak thu a nia. A lang tih mai mai chi a ni lo. A lang tlat tih ringawt mai kan tih chuan maw a dik thei lo ang. Tunah te pawh hei sawrkarin rem a ti lo kohhran hruaitute nen. Amaherawhchu maw a lang tlat zai ang u tih ngawt chi a ni lo. Nichin te kha aw kan hruaitu kha a va han thiam em. Zai loin an chhiar daih mai a. Hallelujah ngawt erawh chu har khawp mai ti ro. Amaherawhchu mi phal lo, ti lo tur, khawtlang leh kohhranin ram hruaituten an tih laia, a rilru a lang tlat mai a, khuang vua ula, zai nghek ang u tih ngawt chi a ni lo. Chuvangin, an tia lawm mihlim pakhat pawh a langah khan a innghat tlat a, ka keu phawk ang a, chung ang chiah chuan vawiinah ka rilruah ka awm ang, a ti ngawt mai a, ti fuh lo lutuk an tia lawm. Hei, hei, keu phawk ang a, a kut zungchalin a kawh ang chiahin hun a hmang dawn. Tichuan a inawk hlum ta a, ti chu. A duh lo tawp a ni. Hei hi chu a ni thei lo reng reng. Amaherawhchu rilru a lang tlat si a, a turtu a awm tlat a. Tuna a vawi hnihna chu ka ti tawh tho tho ang. A hlau chu hlau ve deuh a ni. Hei. Hei. A inawk hlum ta a, ti ni si a. A rilru a lang tlat a, a keu phawk ang a, a zuk awk leh dawn a ni. Hei. Nang pawh chutiang bawk chuan ti ve rawh, ti chu hmu leh a. Rilru hrehawm lutuk. Ni theina hre si lo, mahse turtu lian lutuk. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, a vawi thumna chu ka ti tawh tho tho ang. A inawk hlum ta a, nang pawh chutiang bawk chuan ti ve rawh. Hei. I tih tur chu ti thuai rawh, ti chu hmu leh a. A duh lo reng reng. Thlarau na zawng chu ring suh u. Pathian aṭanga chhuak a ni em fiah zawk rawh u. Beroia khua mite chuan tirko Paula thusawi te kha Bible-ah a awm em? Biakin an zawng ṭhin a ni. Chuvangin Pathian thu nen a inmil em? Bible-a duh thlangtute nih leh in en ṭan chhin teh ang aw. Pakhatna Esauva. Genesis bung 25 chho kha. Tunlai chu ka tuipui khawp mai a ni. Tichuan, Isaka fapa upa zawk a ni. Jakoba nen unau an nia. Fatir a ni. An hnam danah hian fatir hi an lal hle mai a ni. Mizo hnam danah hian kan kalphungah chuan unau zinga mipa naupang berin pa ro kan khawm tlangpui. Ziak danah a awm em ka hre chiah lo. Amaherawhchu a tlangpui chuan mipa naupang berin pa ro kan khawm tlangpui a. Hnam hrang hrang tih dan a inang lo. Hmeichhe lalna ram te a awm a. Anni lamah hi chuan fatir hi an lal em em a, pa malsawmna dawng tur a ni. Ram vak mi a nia, ram vachal a nia, sate kap ṭhin a ni. Tichuan upa zawk a nih avang khan pa ro khawm tur a nia, hun leh ni te ral zela, ral zela vawi khat chu le, a ram vak a lo hawng a, a hah em em a, in lama lo awm a nau Jakob-a khan englo a lo chhum kawi hluak mai a. Khalaia englo tih kha hrilhfiahna ṭhenkhatah chuan dal, dailuah te an ti a. Dailuah, dal a lo chhum kawi hluak mai a ni. Ani rilṭam lutuk, ramhnuaiah khan engmah pai lo a ni ang. Rilṭam lutuk lo hawng kha a nau Jakob-a hnenah chuan, "Jakob, i thil chhum kawi kha mi lo eitir ve rawh khai." Helai mak ka ti em em chu Jakob-a chhanna kha, "Ka u, i duh tawkin ei rawh, i chau a nih kha. Vawiinah tiffin i pai mang si lo va. Ngaw rawh aw, i duh tawkin ei rawh, kan suak ang e," tih mai awm tak. A ti aw zawng lo. Engtin nge a tih? "I upatna in thleng rawh." Chheih, chheih, chheih. A hma duhthlan tur a awm ta, mami. A upatna nge a duh chaw vawi khat ei? Esauva chuan a duhthlan tur hi a rilṭam khaw hmu lo khan a ngaihtuah fim lo a ni ang a. Fatir nihna chu ngainepin chaw vawi khat ei a thlang ta a ni. Chei le, a thlang fu em aw? Kawla ni chhuak a tla zel a, rei zel a, rei zel a, nakinah chuan an pa Isaka a luah kelsam a ṭo ta, a thi dawn tawh, vanah kal dawn tawh tih lai chuan le, a tih tur a ti dawn ta. A fapa upa zawk Esauva chu ko ta, "Esau, mal ka sawmsak theihna tur chein i thalbur ata thal la la, sakhi va kap rawh le, tui takin rawn siam la, tichuan mal ka lo sawm tawh ang che." A nawm dan tur hi ka ngaihtuah a, a pain mal a sawm tawh dawn, a va han phur dawn em. A thal ṭha ṭha thlang anga ramhnuaiah sakhi kap turin a kal ta. Marawhchu maw, a kal hlanin a nau Jakob a tlan lut a. A u angin a inthuam hmul ve dur si a, a pain mal a lo sawm nghek mai a. Engmah hre lovin Esauva rawn tlan hawng ta. Sakhi sa a pa duh zawngin tui takin a siam a. Tichuan a pa hnenah a rawn chawi lut ta. "Ka pa, ka pa, i fapa upa zawk Esauva ka lo hawng e. Mal mi sawmsakna turin ṭhu la, ka sakhi sa hi ei rawh le." Chheih, chheih, chheih. Enge thleng ta? Uai, khua hmu thei tawh lo. Isaka tar tawh, a mit a fiah tawh lo. Uai. Thil dik lo a awm ta. Tu nge i nih, tu nge i nih? I fapa upa zawk Esauva ka nih. A khur ta. Ka fapa, ka fapa Esau. I nau Jakoba mal ka sawm zo tawh sin. Chheih, chheih. Ani mangang lutuk chuan, "Aw ka pa, aw ka pa, kei pawh mal min sawm ve rawh," ṭap chungin a ko a. "Ka pa, ka pa, malsawmna hi pakhat chauh a mi nei. Khawngaih takin kei pawh mal min sawm ve rawh," ṭap chungin au mah sela, a pa chhanna kha ka rap lutuk a ni. Tin nge tih kha, "Ka fapa, ka fapa, i awmna tur chu lei ṭhatna hlatah a ni ang a. I khandaiin ei i zawng tawh ang a, i nau rawng hi i bawl tawh ang." Ai, a va rapthlak em. Ngaithlatu zahawm takte u, a pa anchhia a dawng ta nghek mai ni. Engvang maw? A duhthlan a fimkhur lo em alawm. Engtin maw tih? I awmna chu lei ṭhatna hlatah. A awmna tur kha a thlan awm loh khawp mai. Lei ṭhat lohnaah tina nih chu. Vaimim pawh tuh sela a pi ha beu vek ang. Sawhthing pawh a ṭo ṭha thei dawn lo, a nget vek dawn. I awmna chu lei ṭhatna hlatah pakhat, i khandaiin ei i zawng tawh ang. A chak awm viau lo. A khandaia ei zawn te chu maw, a vai thiam hle loh phei chuan a manganthlak ngawt ang. A tawpna kha, i nau rawng i bawl tawh ang. A van khawngaihthlak em. Engati nge chutiang hrep a Esau a buai tak? A duhthlan a fimkhur lo em alawm. Chuvang chuan zaninah hian ka ṭhalaipui zahawm tak te u, i hmaah duhthlan tur a awm. Nitin duh i thlang, i thlan fuh loh rah i seng ve zel dawn. Ngawi ru aw, sei loh nan kal leh mai ang, Mosia. Hebrai bung 11, chang 23 chho kha. Ai, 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 a hma duhthlan tur kha le. Bible-in engtin nge tih? Aigupta ram lal ber, Pharaoh fanu fapa a vuah a. Aigupta ram roreltu nih nge duh? Pathian mite nena thlalera vah vai. Chei, chei, chei. India ram inthlang ram kan ni. Burma ram tuna an dinhmun kan hria. Rapthlak a nia. Lal leh thunei kan duh avanga khawvel buai tawh zia hi. Synod-in MPF theihpatawpin inthlanna thianghlim leh ṭha kan neih theihna turin ṭan kan la a. Lalpa pawhin mal a sawm a hei, hlim takin kan kal zel. Chutih lai karah lal leh thunei duh luat avanga party ruih chilh awm tlat zel mai te hi ti ro. Hmanlai an tih ṭhin te kha Mizoram khawi emaw chuan a la awm em? Kan party a nih chuan, ting an ti kha. Uṭawk pawh ni sela, ka vote ang an ti a mi kha. Ai han thlang lal palh sela. Uṭawk chu lalah thlang sela. Tin nge an awm ang, kumkhuain lui dungah ngawk, ngawk an ti reng ringawt ang a. Han ngaihtuah chhin teh u. Lal leh thunei kan duh luat avanga kan thil tih ṭhin dan te hi. Ṭhalai rual chu mifing kan ni chho a ti ro. Hmathlir, Zoram tan a eng ang em? Nangmah, Zoram politics inhman dan kha ngaihtuah chhin teh, duh tawk mai ang. Aigupta ram lal ber lal dan tur te kha ṭhalai te u han ngaihtuah chhin teh u. Mizoram Chief Minister nih te chu ropui a nia, an lal a nia, chak awm tak a ni. An hmel hriat nih ringawt pawh hi an nuam dawn a nia. Chu mai ni lo, India ram Prime Minister nih te chu maw, a hrehawm lul lo vang em. America President, khai, khai, khai. A nawm a nawm dan tur zia hi. Chung zawng zawng ai chuan an hun laiin maw, Pharaoh a lal te chu a lal daih zawk. America President-in i nupui hi a nei ngawt thei hlei nem. Pharaoh te chu maw an lal zia chu. Saw lai nu saw a va ṭha ro ve, nula saw ka duh e, va la teh u. A pa chu talh mai ro. Tuman an sawisel thei lo reng reng. Ti khawpa lal lutuk tur chu nia. Khawnge i duh zawk? Mosi, khawnge i duh? Bible kha en chhin teh. Aigupta ram lal ber Pharaoh a fanu a fapa vuah a. Aigupta ram lal ber nih nge duh a? Pathian mite nena thlalera vah vai. Hebrai ziaktu chuan ti hian a record a nih. A rinnain Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Pharaoh a fanu a fapa vuah a duh lo va. A rei lo te atana sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tihduhdah tuar a thlang ta zawk a. Chei, chei, chei. Zanin a ngaithlatu zahawm tak, i hma duhthlan tur a awm a nih. Rei lo te sual nawmna hlimpui nge i duh a, chatuan, chatuan hlim tawp neih i duh zawk kha. I thuin thiam changin i awm dawn a. I duhthlanna kha Lalpan a nghak a, a thlang fuh em? A nih leh le. Khawmual kaikuangte lalna ram thlalera, Pathian mite nena thlalera vah vai an thlang ta a. A tir lam khan chhiar teh. Israel mipui an hruai chhuak a, an phun chiar ropui si. Kan branch hruaitute an chher ṭhin ti ro u. Kohran hruaitute an zahawm ṭhin ti ro u. Kei chu ka khawngaih ṭhin kan upate hi. Harhna an thlen te hian maw. Ai, a hlim thar apiangin upa an han si ta. Kan upa lam lo ti mai mai te. Kan KTP leader a lam lo ti mai mai. Sipaia a lal an lam ngai lo. A lal lo hlir a ni lam ni. Khawia mah commissioner parade in hmu lo ang. A lu bawk hlir a ni lam ṭhin chu ni. Engkim, engkimah an phun chiar a. An hruai chhuak ṭan ta. Tuipui Sen kamah te kha chuan an la hlim lutuk. Lalpa chu fakin awm rawh se, sakawr chungchuang te tuia paih thla a. An kal rei zel a, an kal rei zel a. Thlaler an han lut chho ta zel a. Tui an nei ta lo. Sa an chak ta. Ti nge an tih kha. Mosia chunga an ṭuan ta. Nang Mosia pher phur hi. Hnute le khawizu luanna ramah ka hruai lut ang che min ti a. Thlalera thi tur hian maw min hruai chhuah. Ui! Lunga den hlum te an han tum ta ni. Amah khan maw ka va indah fiai fiai ṭhin a. Ai, ka ti tau nasa hian ka ring alawm a le. Lo kal teh, i duh mi, fe ri la. Nangmahni vanga ka hrehawm zia hin hria em, Lulian. Amarawhchu Mosia chuan hmuh theih lova hmu tlat mai a. Lal thinur pawh hlau lovin, rei lo te sual nawmna hlimpui ai chuan thlalera vah vaih. Nang Mosia pher phur hian, hnute le khawizu luanna ramah ka hruai lut ang che i ti a. Heta thi tur mai mai hian maw, Aigupta ramah khan sabel bulah kan ṭhu a. Dawnfawh tam si, hmazil a tam si, dalim thei a tam si. He thlalera thi tur hian maw min hruai chhuah. Lunga den hlum an han tum ta, van hrehawm dawn em. A tawpah phei chuan Pisga tlangah Lal thuthlung a phur a. Khawvela ta lak bovin a awm ta, a thi ta daih mai. Ni heu, Deuteronomy bung 34 velah khan a sawi chho a. A va thlang fu si lo ve, Speaker. Ngawi rawh, ngawi rawh. I la chhiar tlem em alawm. Chhiar zel rawh, chhiar zel rawh. Thuthlung thar chhiar thleng rawh le. Mathaia bung 17 chang 1-ah khan eng thu nge lo lang ta le? Lei le van assembly, Tabor tlangah, or Hermon tlangah. Khawi zawk nge chiang tawh lo. A engemaw zawk zawk. Lei le van assembly a awm a. Khatan agenda te kha hraw tawh sin aw. Khawvela khawmpuia kha aia agenda lian a awm lo. Lei le van lal ber Pathian fapa thih tlai tlak thu an rel dawn a nih. Lei lam palai atan tu tu nge an thlan kha? Petera, Jakoba, Johana, khawpui ri fate pathum. A nih leh van lam palai atan Pathianin tu nge rawn tir? Ele, ele, ngaithla teh. Mosia le Elija. A va ropui em! A fapa thih tlai tlak thu rel turin van parliament palai atan Lalpan Mosia rawn tir leh ta. A duhthlanna chuan Aigupta lalṭhutthleng ai ropui zawk van lalṭhutthlengah a ṭhuttir ta a nih. Van parliament palai a ni ta. A va han thlang fu rep rep em. Kei pawh hian maw ka thlang zel dawn. Khawvel mawina leh nawmna hi rei lo te atan chauh a nih. Nawmna rei lo te neih ai chuan Lal Isua neih hi ka duh zawk. Kalsan leh ang, a la hman. Solomona. Chronicle pahnihna, bung 1, chang 7 aṭanga 13-ah khan lo lang leh ta a nih. Chu mi zan chuan Solomona hnenah Pathian a inlar a, a hnenah, "Eng nge ka pek ang che, mi dil rawh." Chei, chei, chei. Pui awm ti ru. Lei le van lal ber kha rawn inlar phut mai a. Tu hnenah? Solomona hnenah. "Solomon, Solomon, dil rawh, Enge ka pek ang che? Zanin an keini min ti ta thut sela. Enge kan dil hlawm ang le? Mami, mami, dil rawh. Enge ka pek ang che? Lalpa, chat damdawi. Tin tiang ti hlawm ti lo. A ho hle mai nga. Dil rawh, enge ka pek ang che? Ka rilrua awm deuh mai pakhat a awm a. Hetah thuthlung tharah khan Mari awm mai mai lai kha, hetiang deuh hi a tawng bawk a Mari pawh kha. A awm mai mai lai kha vantirhkohin, Mari, ngai rawh, i rai ang a, ti ringawt mai ni. He vantirhkoh pawh ti ang lo khawp mai ka ti. Hmeichhe awm mai mai lai ngai rawh, i rai ang a ti ringawt kha. Kan branch nula ho hi ti ngawt cheu la in duh miah lo ang. Pawnah hian, Mami, lo kal teh. Ngai rawh, i rai ang a ti ringawt ta ila. In duh hlek lo ang ti ro. A awm mai mai lai kha, ngai rawh, i rai ang a. Khalai mawi lutuk chu maw, Mari rai thiam tlat lo. Kha kei chu ka duh lutuk a. Hemi thu ka chhiar hian ka hre chhuak zawk a. Mari rai thiam miah lo. Lalpa, engtin nge ka rai ringawt ang? Mipa ka nei si lo va. Mawi lutuk. Awmzia in man em? Rai thei ka ni lo. Virgin ka nih hi. Mipa pakhat mai min la mutpui hleinem. Engtin nge ka rai ringawt ang? A va nalh e. Zoram nula hi zawt ve ta phut sela, buai fe fe tur an awm ka ring tlat. Kan branch nula ka ti lo cheu nia. Sawtah Mizo nula daih. Zawt ta thut mai se vantirhkoh hian. Mami, mami, ngai rawh, i rai ang a. Tam tak chuan buai ang tih ka hlau, Lalpa, engtik zana mi ber kha nge ni ang maw? An buai chuk ang, keini branch chu kan buai lo ang ti ro. Solomon, Solomon, dil rawh, enge ka pek ang che? Khata khan Solomon-a khan engtin nge tih kha? Lalpa, naupang te ka ni. Israel te hruai tur hian finna thinlung ka nei lo. I mi Israel te ka hruai thiam theihna turin finna leh hriatna min pe rawh, ti ta mai. Khata duhthlan van Pathian lawm lutuk zia kha maw? Pathian hi maw, a khawihna tur dik taka khawih chuan maw, a phur thei tur tur lutuk. A che vut vut mai ni. Hemi ṭuma phur zia te kha maw, han sawi zau deuh ta ila. Bible-ah khan a lang reng alawm, Pathian kha phur em? A ziak chiah lo nanga hetiang hian a ti niang. Solomon, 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 Solomon. A lawm em alawm. Sum leh pai hausakna te, chawimawina te, nangmah hotu che nunna te, damreina te pawh dil lova, ka mite tana i dil avang hian i thil dil hi pek tawh i ni. Chu mai la duh tawk lo, ti nge ti. I dil tel lo, sum leh pai hausakna pawh ka pe ang che. I hma mite la neih ngai reng reng lo, a hnua lal leh tur te pawhin an neih lo, ropuina leh hausakna pawh ka pe bawk ang che. Pathian a phur tur tur lutuk. Engatinge nang leh kei hian kan dil a, kan hmuh ve ṭhin lo? Bible-a awm em em ang chu chu. Jakob-a bung 4 chang 3-ah, in dil a, in dil dik lo avangin in hmu lo. In nawmsak nana hman in tum si a. Chiang em? Kan dil a. Lalpa, dil rawh, enge ka pek ang che? 453,000. In nawmsak nan hman in tum alawm mawle. Chu chu hre reng sia. Kan dil dik lo a nih chu. A mite tan kan dil ve lo a nih chu. Kan ropui nan te kan dil a. E khai, kalsan ang u kan ti lutuk chuan min haw palh ang a. Lo chhuk rawh in ti palh ang e. A duhthlan rah an seng ta a. A hausak, a hausak lutuk zia kha maw. Lalte pakhatna bung 10, chang 7 chho kha chhiar teh. Seba lalnu khan a hausak nan sawi kha a hmun a rawn en a tum a. Thil te chu maw khual thuthang le ar pan chuk ti ni ṭhin a. Sheba lalnu khan a rawn kal ta kha, Solomon a hnenah khan engtin nge tih kha? I hausakna leh ropuina hi, ti nge tih kha? A zat ve pawh miin min lo la hrilh lo a nih hi. An hausak rem rem zia kha maw, nupui ringawt pawh 1000 a nei. Pakhat pawh hmu zo lo hi engzat nge awm? Kan chhiar mai mai chin dawn a mi. Nupui ringawt pawh 1000 a nei a nia. Hei, buru lutuk. A duhthlan ra seng a nih. A fin a fin lutuk zia te kha maw. Bible-ah khan Lalte pakhatna, bung 3 chang 16-ah. Hmeichhe awm ṭha duh vak lo pahnih an mu dun a, nausen an mutpui ve ve a. A nguru rei dawn. A mangchhe zawk khan zing an han tho kha. A nausen chu lo delh vuai thawn mai ni. Delh hlum der mai a. Tichuan a nung zawk khan inchuh ta a nih. Kha room-ah khan tuman awm lo, an pahnih chauh a mu an ni si a, witness pakhat mah awm lo. DNA test-na an la nei ve lo kha ti lai khan. A nung zawk khan inchuh ta a nih. Hai, i fa hi nangma delh hlum a nih hi aw hei hi. I zak em, nangma na nih a delh hlum. I mawl a mi, nangma na nih delh hlum hei, i khuma. Ui, zak lo ve a, nangma na nih kha delh hlum. An buai ta tlat mai le. Rorelna hmain rawn hruai ta. Le. Pakhatin chibai rawn buk a, "Aw Lalber ka pu kumkhuain dam reng ang che. Nizana he nu nen hian kan mu dun a. Enteh Lalpa, zing kan han tho chu maw, a fa delh hlum a." Ṭap ta vak mai a nih. Chei, chei, chei. Hmeichhia hi chu maw, mipa pawn hriat tur. An ralthuam ṭha ber. Pathianin ralthuam a pe a, min hneh theih nan, mipa min hneh theihna turin. Ralthuam ṭha lutuk an nei vek hmeichhia hian. An AK-47. Enge an mittui hi mawle. Hei hi hmeichhe ralthuam ṭha ber. An AK-47 a nih. Hmeichhe mittui lian, daikai zo lo, in awm ve em? Hmeichhe pakhat avanga lo inawk hlum tawh. Ban han phar chhin teh u. A zahthlak a nia ti ro. Samsona chuan Delilah mittui lian a daikai zo lo a lo. Mipa hma ṭap kawrh kawrh chu hlauhawm deuh a ni aw, mipa ho khan hre ro. Hmeichhe pangngai i hmain ṭap ngawt tur a ni lo. An ṭap an rilru na hle ni pawn phone-ah an ṭap mai mai lo ang, het an dang a. Aw, ka hritlang deuh a, hrehawm ang reng khawp mai. An ti ang a. Nanga bialnu ve hnai theih pa tawp a. An ti ṭhin ta nia. A number hriat miah lovin ti lai khan call lui tlat la. A lo lang a, ṭap zawi zawi maw ti lai khan, "Hello, khawi aṭangin nge?" "Ha, ha, ha," a ti ang a. A ho em mai a. Ta chuan en chhin teh le. Tichuan an ṭap ta, pakhat zawkin, "Lalpa dawt a sawi a nih kha, kumkhuain dam reng rawh. Keima fa zawk alawm. Tu fa zawk nge hriat theih tawh lo. Nang ni ta la engtin nge ro i rel ang?" Solomona chuan maw, ti nge tih kha. Khandai khan la ro le. Naute kha, inchuh phuai pherh hrep a ṭul lo. Sipai khan ti khan pawt fan ula, a lai takah tan ro. Pakhatin a lu lam nei sela, pakhatin a mawng lam. Chuveleh nu pakhat chu rawn ṭawng ta, "Nia Lalpa, inchuh buai pherh hrep ai chuan kei chu a mawng lam pawh pawi ka ti lo." Pakhat zawk chuan, "Lalpa, Lalpa, ni lul lo rawh se. Kha nausen nunna laksak a nih ai chuan kha nu khan a nung chungin nei zawk rawh se." Tichuan a nu zawk kan hre tawh em? A khati pawh kan la hre lo a nih chuan maw, tih ngaihna a awm tawh lo reng reng. Kha mi khan a nung chungin nei zawk rawh se. A va fing em em ve. Hei, an hausak lutuk zia te kha zanin hi sawi tlaivar mai pawh chak awm dawn alawm mawle. Thawnthu pakhatah phei chuan a hausak zia an sawi kha a sawi uar thiam khawp. A ram pumpuia ar awn thluakin ruai a ṭheh hlerh hlerh thei a ti. Hei, a ram zau zia kan hre vek ang a. Kan biak ina lawi pa hausa ber hian Chanmari West biak ina lawi zawng zawng hi boiler thluaka min chawm tum sela, rin aiin a hmang hnem ang. Rilṭam deuh phei chuan hei kan khawmna hruaitute hian vawi khat pirah ringawt pawh ar 35 thluak chu pir ngei ngei dawn ta. A ram pumpuia ar awn thluaka ruai han ṭheh tur chuan maw? A va ropui lutuk em! Engati nge chhan kan tih chuan maw? A duhthlan rah a seng alawm. Chuvangin kan duhthlan rah hi kan seng ve dawn si a. Tin nge ni dawn? Pakhat ti leng u hmiang a la hman ang a. Herodi fanu Salomi duhthlanna. Mathaia bung 14, chang 1 aṭanga chang 12. Marka bung 6, chang 22. Khang chhoa te khan a chanchin a inziak ṭeuh mai. Heroda lianan a piancham a lawm a. Rithei chi tin reng mai an khawng ri a. Hlim em emin an lam a ni. Eng hla nge an play a hriat lo. Na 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 nge ni. Play nasa em em, ri mup mup mai ni. Namen lovin. Ti lai chuan maw, tleirawl hmelṭha em em mai Salomi a rawn lam chhuak ta a ni. Lam thiam ropui si, hmelṭha si a ni ti ro. Hmelṭha hian thil hi a ti thei chiang a nia. Hei keini te chu maw hmuh kan nuam lo va, kan hmel a ṭha lo va ti ro. Kan ti chual mai a ni. Zu zuar vawk ni mai awm tak kan nia. Kan hmelṭha lo a ni. Mahse hei keini branch te chu hei kan hmelṭha a, khawpui kan nia. Hmuh in nuam tlat mai ni, hei han hawi vel ila. Hmelchhe lutuk kan awm lo. Hmelchhe deuh bula thusawi chu har ve deuh mai nia. Hei hetlam pawh hi han en ila, na lutuk chu an awm lem lo a ni. An ngaihdam theih loh thlawt chu an awm lo va. Hmelṭha hian thil hi a ti thei em a ni. Eng thawnthu, Red Indian thawnthu mi kha, mihring rilru mai ni lo, ran rilru pawh hmelṭhatna chuan a ti danglam thei a nih kha. An thawnthuah an zawng lian, King Kong a thawnthu kha in hria ang a. Mihring a man a hmet puak pep a ei mai ṭhin a. Hmelṭha lutuk nula erawh kha chu maw a hmet puak phal reng reng lo. Mihring rilru mai ni lovin ran rilru pawh hmelṭhatna chuan a ti danglam thei a ni ang a. Hemi ṭum pawh hian maw, he Salomi hi a zei em a ni. Kan founder speaker Upa K Thangsiaman an sawi tak tak phei chu. A sawi thiam khawp. A pen khat ringawt pawh hi cheng 35 man vel a ni ti. A zei reuh si a, lam thiam lutuk kha. Lal thinlung a tui zo ta a ni. Chemte, chemte lo kal teh. I va han lam thiam em. Ka rilru i va hneh em. Lo kal teh, lo kal teh. I duh apiang min dil rawh, ka pe ang che. I ram zat ve pawh ka pe ang che. Lalpa, i ram zat ve mi pe rawh, ti mai sela. A ṭhat dawn nen, ka nu kan rawn zet ang e tih pek a. Nu khaw lo deuh rawn hi maw, a hlawk lo ropui lutuk a ni. A nu kha kan hriat i ro. Heroda unau Philipa nupui Herodi kha a nia. Kha a nu kha a uirena chungchang em ni kha, Baptistu Johana kha na deuh maiin a khak a. Tichuan, a fanu lo tlan, he Herodi hian Baptistu Johana kha lo man daih tawh a, remchang zawngin jail-a dah a, tihhlum a lo tum tawh a ni. A fanu rawn tlan hawng ta. Ai, ka nu vawiin chu fuh rap thlak. Eng nge ni bawihte? Lal ber hma ka lam kha lal a tui ral zo a. I duh ber min dil rawh, ka pe ang che, a ti a. Ka ram zat ve pawh ka pe ang che, min dil rawh, a ti. A nu hrethiam em? Eng nge ka dil ang? A nu chuan engtin nge tih tak kha. Kan chhungkaw chhiatna tura theih tawp chhuah. Johana lu va dil rawh. Baptistu Johana lu va dil rawh. Thawnthu pakhatah phei chuan Salomi hian Johana ngaizawng ve a. Johana hian eng atan mah a ti si lo va. Tunlai ṭawngin a chhang duh der si lo va. A ar huh kal hnaw hnaw mai ni. Chuvangin a thangtlawm ve tlat. Lal hmaa lo kal leh ta. An lam leh a, lal chuan, "Chemte, min dil rawh, i duh ka pe ang che." Eng nge thlan tak kha? A tawpah chuan Baptistu Johana lu mi pe rawh. Lal ber pawh khur ta nih kha. I thil dil hi chiang lo. Thil dang min dil rawh, ka duh chu ka hria. Baptistu Johana lu mi pe rawh. Lal i ni lawm ni? A ti lo thei si lo, tichuan sipai an tir ta. Baptistu Johana hian thu a lo sawi a ni ang a, a thupui kha eng nge ni? Sim ro, sim ro, vanram chu a hnai ta. Chutianga thu lo sawi lai chuan pawt chhuak a. Pawi khawih lo, mi thianghlim, Baptistu Johana lu chu an tan ta. An rawn khai far thi chho tluk tluk mai ang a. Chu chu Salomi chuan pe ta nih chu. He nula hian a la lampui leh ta awi awi mai a ni ang. Eng atan nge maw tih le? Awm i lang chuan maw, ka vawm pawp ang he nu hi. A duh thlan rah hi a seng khawp ang. Chu chu nakinah sermon tawpah kan her chhuak leh dawn nia. Tichuan a rei lutuk dawn a, Juda Iskariot a duh thlanna te kha Isua aiin sum a thlang a. Lal Isua aia sum thlangtu khan in lamah zir tawh mai ang u, a rei lutuk tawh si a. Eng nge a duh thlan rah seng khan, a Lalpa kha duh ai nasa deuhin an sawisa ta si a, Isua aiin sum a thlang a, sum a thlang a. A tawpah chuan a duh thlan chuan a rilru a ti nuam thei lo. Pathian a Pathian dang thlangtute chuan lungngaihna a pung ang. Chu sum chuan hlimna pe thei ta lo, a rilru a buai ta. Mi fel thisen ka man tir hi ka chunga va pik em. Mi fel thisen ka man tir hi ka chunga va pik em. A lo tlan leh a, kha pawisa hi la leh rawh u. Mahse anni chuan thisen man kan dawng thei lo. Nangman i tih tiin ti rawh. A rilru a buai tulh tulh a, Lal Isua aia duh thlan tangka sum chuan a ti buai ta a. Tichuan temple-ah a vawmin a vawm lut ta a. Temple enkawltuten an lo hmu a, hei chu thisen man a ni. Temple-a kawl chi a ni lo. Mikhual thlanmual lei nan an hmang ta daih mai a. Lal Isua aia sum thlangtu Iskariot a rilru a buai tulh tulh a, a tawpah tlan ta vak mai a. Amah leh amah intihhlum tumin hruiin thingah a nghawngah a inkhai a, intihhlum, tunlai ṭawngin inawhhlum a tum a, mak lutuk, mak lutuk chu maw, ngaithlatu zahawm tak te u. Isua aia sum thlangtu chu eng hrui mahin a khai duh ta bik lo a, inawhhlum a tumna hrui chu a chat hmawk mai a. Isua aia sum thlangtu chu leiah a tla thla ta a. He lei pawh hian a lo dawngsawng ṭha duh bik lo. Isua aia sum thlangtu chu tangka sum ngaina thi sual tinreng bul a ni. Leia tla thla chiah a, Juda Iskariot a dul a keh vek a, ril tla purin a thi ta a ni. Tun thlengin a la thi. Rapthlak lutuk. A duhthlan rah a seng a nih chu. Juda mipui duhthlan te kha han thlir leh chhin teh u. Kei aiin in hre chiang ang. Tawi tein Pilatan duhthlan tur a pe a. Isua nge in duh Baraba? Mathaia bung 27, chang 19 chhoa. Baraba kan duh an ti. Isua engtin nge ka ti ang? A sualna ka hmu lo. Ka vel anga ka chhuah mai dawn. Ani chu cross-ah khenbeh tir rawh. A thisen mawh ka phur ngam lo. Keini leh kan thlahten kan phur ang. Kha pa thisen mawh chu. Chei, chei, chei. A lutuk hret. Lal Isuan a chatuan mitin a hmu a, lungchhe van kaia a ṭah kha i hria tiraw. Luka bung 13-a. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu. Arpuiin a note awp khawm a tum angin vawi engzat nge awp khawm che ka tum. Chang danga, i velin ralin leikul an siam ang. I fate nen leiah an paih vak ang che, an fan lai che i hriat loh avangin. Juda mipui chuan Lal Isua aiin Baraba an duh a. Isua thisen phuba kan chungah tla rawh se. Isuan lungchhe takin a ṭap rawih rawih mai a nih kha. Jerusalem lan theihna tlang aṭangin a thlir a. Tichuan an duhthlan ran seng hi rapthlak a ni lo mi? AD 70 a lo inher chhuak a. Pathian Fapa thisen phuba lak nia General Titus kaihthawin a rawn awm chho a. Isua khengbettute khawpui Jerusalem chu rawn hual ta a. Ellen G. White lehkhabu kha chhiar chhin teh u. Anni Juda ngawl tawt ho khan an temple aṭang te khan an rawn kap ve bawk si a. Tichuan, Titus-an a sipaite, "Lut ro, that chimit ro," a ti ta em ni? Lut ta, nuin nau a lo pawm a, rapthlak asin. Naute chhip sam an ṭham a, ngawnga. Thisen a pik puat puat mai a. Nu ber an sat hek hlawih, pa ber an sat chhum hmawk hmawk. Jerusalem kawr tina mihring thisen tuihawk angin a luang ta. Tichuan khandaia an thah peih tawh loh an man khawm a. Cross-a an han kheng bet ve ta tak tak a. Chanchin ziaktu Josepha khan engtin nge a tih kha? An tam lutuk a, thing leh hmunin a daih lo a ti hial a ni. Engmaw chhan? An duhthlan rah an seng a nih kha. Ngawi rawh, an seng zel a ni ang a. Indopui pahnihna Hitler-a rawn chawk tho leh ta a. Isua kheng bettu Juda mipui kha nuai 60 a ni lo mi rawn rawt leh tak kha. Maktaduai 6. An duhthlan rah an seng hi a va rapthlak em. A tawp berna tana. Tuna nang leh kei hi. Nang leh kei hi, ngaithlatu zahawm tak. Deuteronomy bung 30. In hmaa nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah. Hei! In duh zawk zawk thlang ro u. Min la duhsak. Nunna chu thlang ro u, in nun theih nan. Lal Isua nge i duh khawvel? Isua nge i duh ruihhlo? Lal Isua nge i duh sum? Isua nge i duh nula tlangvalna, nawmchenna? Hei! Lal Isua nge i duh nula? Isua nge i duh tlangval? Lal Isua nge i duh lal leh thuneihna? I duh thlang rawh. Tuman an thlansak dawn lo che. Sadhu Sundar Singh inlarna kha kei chu ka mitthla lang ṭhin, ka chhiar a. Hremhmuna uire thlarau hian lei seipui mai a lo chhuah a, a au duar duar mai a. Pathian hi anchhe dawngin awm rawh se. Pathian hi anchhe dawngin awm rawh se, a lo ti. Vanrama ka luh ve phal lo, a lo au a, ṭap hnap tui nen. Chu veleh van aṭangin aw lo chhuak ta ti. Kha uire thlarau kha vanah rawn hruai chho ro u. Vantirhkoten a ban lehlam lehlam an kai a, van khawpuia an rawn thlawh chhohpui ta a. Vanram tual lai an han dah ta. Jaspi lungte, safir lungte, kalkidon lungte, smaragdin lungte, huakinthaw lungte, kruso lungte, krusopra lungte. Lung man tam chi tin reng rangkachak tual laia an kal ta. Thianghlim em em, a zak em em mai a, ani uire kha. Ka pi, lo kal zel rawh. Van khawpui kawngkhar an han hawnsak ta. Lo lut rawh le, ka pi. An lut tur chu van khawpui kawngka lu chungah chuan uire hmangten Pathian ram an lut thei lo vang. Tualthah hmangten Pathian ram an lut thei lo vang. Rukruk hmangten Pathian ram an lut thei lo vang. Tichuan an en chiang chu maw, thianghlim famkim van khawpui, sualna pakhat mah awm si lo, a lut ngam ta lo. An en chiang a, kawngka lu chungah chuan khawvela dam laia mi pa nena an uire lai tak kha a han hmu ta. Hai, khi chu keimah. Mak a ti em em mai a, zak em em mai a. Vanrama lut ngam ta lo va, a bek hruau hruau a, bek hruau hruau a. A tawpa chatuan hremhmun lama bek thla ta nul nul mai a. Van aṭangin aw lo chhuak leh ta. Kha uire thlarau kha vanrama luh tuman an khap lo ve. A dam laia duhthlanna ngeiin hremhmuna vawm lut ta nih kha. A dam laiin Lal Isua aiin mi pa nena mut dun a thlang a. A duhthlanna chuan hremhmuna vawm lut ta nih kha. Chutih lai chuan alawm rinna mitin ka thlir a. Rukruk hmang te te khan nakinah chuan an thil ruk kha an rawn keng ve ngei dawn a, van khawpuia. Khawvela an duhthlan ngei kha an rawn keng ve ang a. An duhthlan chuan chatuan hremhmuna vawm thla ve dawn. Chu chu lawm. Aw, Salomi te nufa pawh khan lo la kal ve ngei ang a. An duhthlan Baptistu Johana lu kha a va hnawk dawn em. An rawn puan hnuai ve ngei ang a. Van khawpuia va hnawk dawn em. An duhthlan ngei, pawi khawih lo, mi thianghlim Baptistu Johana lu khan chatuan hremhmuna a la vawm thla dawn a ni. Chuvangin i dam laia i duhthlan hi a pawimawh lutuk. Joshua chuan, "Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni." I duhthlan theih lai hian i duhthlang rawh. A tlai lu ta, a tlai lu ta. Chhiatna rapthlak i thlen hmain, in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah. Tunah Lalpa ka duh ka thlang ang, i thu chauh ka ring ang, kan tih ve theih nan, a thutak Lalpan malsawm rawh se. Amen.